Diresaun Jerál Servisu Rejistu Notariadu kontinua fó formasaun téknika ba funsionáriu sira molok implementa rejime emolumentar. Diretór Jerál Servisu Rejistu Notariadu esplika, daudaun ne'e Diresaun Jerál Servisu Rejistu Notariadu kontinua fó formasaun téknika ba funsionáriu sira molok implementa rejime emolumentar ba rejistu no notariadu, nune'e sidadaun sira ne'ebé trata dokumentu iha notariadu bele selu. Dirijente ne'e hateten lia hirak ne'e bainhira GMN konfirma kona-ba progresu atu implementa rejime emolumentar. Ita prosesu ona, komesa Janeiru, ita prosesu ona, iha prosesu Ministru Finansas, Ministru Finansas ne'e prosesu hotu ba BNCT, agora BNCT ne'e prosesu ba loke ba bankaria ne'e, iha hotu ona, agora ita tama ona faze de formasaun, ba utilizasaun, utilizadór sira, funsionáriu sira uza sistema de pagamentu nian, ita fó formasaun ona, hein tan, semana rua, ida, fulan ne'e la'o, Juñu ne'e la'o, ita hahú ba fali munisípiu ne'ebé sira hetan formasaun, ita fó hotu, ita implementa. Formasaun ne'e faze por faze agora, faze primeiru hotu ona. Munisípiu, falta munisípiu lima ne'e, neen tan de'it sira hotu. Implementa tinan ne'e laran. Ne'e hotu ona ita implementa ona. Dirijente ne'e mós husu ba sidadaun sira ne'ebé trata dokumentu atu la'o tuir prosesu sira, nune'e bele evita forma naruk no kleur iha notariadu. Ita-nia atendimentu ne'e tuir sistema. Hotu-hotu, hotu-hotu ne'e agora sistema kala, digitalizasaun ne'e, hotu sistema ne'ebé imi barak sira be kestaun tanba sira lakohi tuir regras. La tuir sistema online, ajendamentu, ne'e mak kestiona ne'e. Tanba ajendamentu ami loron atende ema ne'e, kuandu pasaporte, 350 pessoas. Kada ne'e agora, iha munisípiu sai, loron ne'e sai 100 pessoas. Kuandu ema taka barak ona, ita labele atende dala ida, labele, tenke prosedimentu ne'e tuir regras. Dekretu-lei kona-ba rejime emolumentar ba rejistu no notariadu aprova ona dezde tinan 2011. Rejime emolumentar ba rejistu no notariadu mak regra sira ne'ebé determina valór taxa bainhira trata dokumentu sira iha notariadu. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.